Pasko napin king syudad ning Mabalacat. Formal na ding binukla din na Mayor Jel Daquino, Vice Mayor June Castro at ring miyembro ning sangguniang panlungsod ning Christmas Village, king Mabalacat City Festival Grounds, king Barangay Mabiga. Bida king pasyalan at talaga namang may pasaya kareng Mabalakenyo, reng Christmas displays, niyayaliwang rides, IG-worthy spots, holiday treats, stalls at live performances. Perfect kalugal para king family bonding ngening Kapaskuhan. Libre ing entrance para kareng taga Mabalacat. Magdala mong valid ID. Kabang 50 pesos naman ing bayad para kareng non-residents o retang emanok nangan king Mabalacat. Manibat alas 4 ninggat panapon hanggang alas 10 ning bengi. Para king lokasyon, malyari ang i-search in Christmas Village king Google Maps. Kaya rapane ning Mary Help of Christian School, kasiping ning San Rafael Arcangel Parish at SCTEX NLEX Mabalacat daw exit. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.